Eisteddai Sadie, merch yn ei hegeiniau cynnar yng nghornel ei stiwdio sydd â sawl dilledyn yn hongian o gwmpas y lle tra iddi ffrydion fyw ar-lein i'w sianel, ffasiwn gyda Sadie. Mae'n gwisgo jumpsuit melyn amryliw, blodau yn ei gwallt, a'n gwisgo colir piws trwm ar ei heiliau a lipstick pink. Hey guys, Sadie sy'n ma. Diolch am downio mewn. Mae da fi loes o beth o ddiddorol i ddangos chi heddi. Mae rhain yn hynod gyfforddus i deithwyr ar Hyperloop. Nifer o rhain mewn stoc, felly cliciwch ar y link o dan. Mae'n gwneud gymaint o wahaniaeth gwybod bod pobl yn actually gwylio, yn gwrando. Ydy unrhyw un yn gwrando? Mae hi'n darllen ymateb rhywun oddi ar y sgrin. Bydde fe'n bryddo i chi wenu o dro i dro. Jackson 64. Lyflu gweld ti eto. I'll give you something to shut up about in a minute. Cerigraffi, Sado. Rhywun newydd yn ymuno'r ffrydiad. Hei! Rachel, 22, croeso. Diolch am wylio. Pandemic arach. Ti'n jocan? Na peth olaf ni angen. O le mae dyn ni vaccines. Dwi'n cofio cael Covid yn blentyn, 2021, a roedd hi'n gwaith hynna mwy na ddigon. Sadie'n darllen y sgrin a'n edrych wedi drysu. Tro diwethaf i mi edrych y blwyddyn 2052 oedd e? Beth wyt ti'n meddwl mae'n 2022? Wow, am beth wyt ti'n siarad? Rachel? Pai bod yn ffynnu. Ti'n serious? Rachel? Rachel?